Hola monstruitas, ¿cómo están? Yo soy Jimena Alejandra y estamos con otro video para nuestro canal de YouTube. Bueno, este es el segundo video y en este video les voy a enseñar a hacer slime con Borax. Y voy a estar haciendo un sorteo de Borax. Los invito a que se suscriban 3 personas a mi canal, incluyéndose a ustedes, para poder participar y también comentar estoy participando, ¿ok? Bueno, mejor no perdamos más tiempo y vamos a comenzar. Lo primero que vamos a necesitar va a ser agua con bórax, colorante, un recipiente y agua. Disculpen, también vamos a utilizar pegamento y algo para remover. Primero es vaciar todo el pegamento, todo. Y aquí lo echamos, echaremos el colorante y vamos a revolver. Después vaciar agua. Bueno, ahorita les digo. Bueno, hay que revolver muy bien y tiene que quedar así muy escrito, como si fuera agua. ¿Okay? Después ir echando de poco a poco el agua con bórax y mezclar. Y vamos a empezar a ver vamos a mezclar mucho. Miren la textura. Textura padrísima.